Jai Masih, praise the Lord, shalom. Apni khan la beach te moi ekta short message, specially ama khan nimite kobole jai ase. Apni khan nimite moi present kuri ase. Jodi apni ama nohoi koile tu, itu video apni kiman ta ama ke chini ase, at least pasta ama ke tu apni itu video share kuri dibi, aru tahan ke itu video la through pra apni bless kuri dibi koina moi apni ke request kuri ase. How to be a godly mother? Ekta Ishwar te thaka laga ama tu hoile kinika kuri kena ami khan hobo lage? See, moi ekta ama tu nohoi na, hoile bi moi laga ama laga life ke moi dikhi kena ahi kena ase na, aru moi laga maiki laga life ke bi moi dikhi kena ahi ase. And at the same time, bishi ama khan laga life ke moi study kuri kena ahi kena ase. Aru tahan la life pra moi inspire hoi kena ase na. To itu nimite hi moi itu message tu hoile moi apni khan nimite banai ase. Number one, ekta godly mother tu hoile tai prarthana kura laga ama thake. Apni ke prarthana parai ekta Ishwar te thaka laga ama banabole paribo de. Apni prarthana laga ama nohoi kena apni ekta atma laga ama ketia bi hobole naparibo. So number one is that apni ekta prarthana laga ama hobole lage. Jodi apni ekta Ishwar te thaka laga ama, ekta atma laga ama apni hobole mon ase koile tu. So, ami khan jetia Hannah laga life ami khan sai na, First Samuel 1 laga 11 te ami khan sai, tete ami khan dikhe ki Hannah pra tu hoile tai laga wombs tu hoile bon hoi kena thake na. To Ishwar logote tai mange, "Ishwar, moi ke ekta chokra dibi na, tini hoile tai ke tu hoile moi apuni ke hi di dibo," koi kena tai pra Ishwar ke tu vow na, itu tai Ishwar pe promise kuri kena thake. To koa nishina, ami khan chapter 1 purise koile to tai prarthana kuri kena thake, chapter 2 te to hoile ami khan ki dikhi koile, Ishwar pra to hoile tai ke bacha diye koi. Aru tai pra tai laga commitment to hoile fulfill kore. See, moi Hannah laga jiban te ekta kotha ki dikha laga ase koile, Hannah pra to hoile ki koise koile, "Ishwar, moi ke dibi, moi apuni ke dibo." Na? Eneka prarthana ami khan la hobo lage. Ami khan la jiban te bishi bhag keneka prarthana thake koile, "Ishwar, moi ke dibi, moi ke dibi, moi ke lage, moi ke lage, moi ke lage." Hoile bi pa bishi te ami khan ki kore, ami khan pahori jai na? So ami khan la prarthana eneka hobo lage, "Ishwar, moi apuni laga ichha kuribole mon ase na, moi ke itu rasta khuli dibi." So eneka prarthana ami khan la life te hobole bishi important ase. Especially mother khan, jodi apuni atma laga ama hobole mon ase koile na, apuni ekta Ishwar te thaka laga ama hobole mon ase koile tu, apuni la jiban tu prarthana laga jiban thakibole bishi important ase de. Aru moi prarthana koa tu hoile, etu 5 minute, 10 minute, 20 minute la prarthana koa laga nohoi de. Atma laga prarthana tu hoile apuni thakibole zaruri ase. Ami khan, jodi ami khan, apuni khan, ama khan John Wesley koi kena jani thakibo, 18th century te England te bishi dangor revival ahishe tai laga through pra. Hoile bi tai laga jiban ke Ishwar pra chula laga piche te tu hoile kun laga prarthana thakishe koile, tai laga ama laga prarthana thakishe de. Aru tai laga ama tu hoile kun ase koile Susanna Wesley. Tai laga 18 na, 18 bacha thakishe. Aru 18 bacha ke tai bishi dukh kuri kena, tahan tu hoile ekta garib family pra aha laga thakishe. Tai Susanna Wesley ekta ama pra 18 bacha ke dangor kurishe. Eneka tai bacha khan ke train kurishe, Ishwar laga kotha te, prarthana te, eneka pra discipline te train kurishe, aru eneka tahan nimite prarthana kuri thakishe. Ami khan John Wesley laga life sabole pai. Keneka kuri kena iman dangor revival ahishe tai laga through pra na. So, ekta prarthana laga ama hobole lagi ase. Ekta jetia prarthana laga ama hobo apuni, jetia apuni laga prarthana laga jiban apuni cholai kena loi jabo, apuni ekta atma laga ama hobole paribo na. So, ekta prarthana laga ama hobo lage. Apuna prarthana laga time ke apuni increase kuribo na. Apuni time spend kuribi. Morning te sob pra jaldi uthibi, Ishwar logote jabi. Apuna bacha nimite pray kuribi, apuna husband nimite pray kuribi, apuna khandan nimite pray kuribi. Be a woman, be a mother of prayers na. Ekta example, prarthana laga ama hobole zaruri ase de. Ghanta, ghanta, ghanta Ishwar laga agete jai kena apuni Ishwar logote kotha kuribi, time spend kuribi. Be a mother of prayer. Number two te, jodi apuni ekta godly mother hobole mon ase koise koile tu, number two te ki ase koile, that faith, a mother of faith, ekta biswas laga ama hobole lage. See, apuni prarthana bishi kore, prarthana laga jiban apuni laga thik ase, hoile bi jodi apuna jiban te biswas nai koise koile, utu prarthana tu biswas pra nahe koise koile, apuna jiban ke tu apuni biswas pra nacholai koise koile, apuni jiman pratna kuri kena bi labh nai, because prayer without faith is dead. Ami khan Mary laga life te ki dikhe koile, jitia angel Gabriel tu hoile ahi kena Mary ke koise, "Mary, apuni ekjon bacha jonom kuribo, tai tu hoile Isor laga bacha ase, tai laga naam tu hoile Emmanuel rakhibi," koise. To etu time te tu hoile Mary pra ki koi? Mary pra ki koi? Luke 1 laga 38 te, "Let it be to me according to your word." Isor laga kotha laga hisab pra etu hobole dibi. She had a faith. Tai laga biswas bishi dangor thakishe. Kile koile Isor tu ki hoile bi kuribole pare na, tai laga etu biswas thakishe. To etu nishina, jodi apuni ekta atma laga ama hobole mon ase, apuni ekta Isor te thaka laga ama hobole mon ase, apuni ekta biswas laga ama hobole lagi ase de. Apuna biswas ke dangor kuribole lagi ase. Apuni Isor ke dhanyabad dibole hikibo lage apuni. "Oh Isor, dhanyabad. Apuni moi la bacha laga jibon te kam kuri ase." Ekbar prarthana te manga piche te apuni etu biswas kuribo lage ki Isor moi laga bacha khan ke bodli kuri ase. Isor moi laga husband ke bodli kuri ase. Moi la relatives ke bodli kuri ase. Moi laga parivar laga dukh pra tu hoile moi ke Isor pra azad kuri ase. Moi ke bimar pra Isor pra ulai ase. You must have a faith na. Apuni tu hoile biswas te khara kura laga ama hobo lage. Apuni laga mon ke tu hoile kitia bi shake kuribole nidibi. Bible pra ki koi Psalms te, "Blessed is the man who trust in the Lord, for they will be like Mount Zion, they will never be shaken." Na, Isor ke bharosa kuria khan tu hoile Mount Zion nishina ase koise, pahar nishina ase koise. Tahan tu kitia bi nihilibo, kitia bi nigiribo koi na koise. So, apuna biswas ke tu hoile apuni dangor kuribi de. So, number 1 ki ase? Prarthana laga ama hobo lage. Number 2, biswas laga ama. Number 3 te ki ase koile, morom laga ama hobo lage. Jodi apuni atma laga ama hobole mon ase koile, apuni ekta morom laga ama hobole lage. Se, apuni logote prarthana bi bishi ase, biswas bi dangor ase, hoile bi apuna jibon te morom nai koise koile tu, utu prarthana aru utu biswas tu hoile muria lagai hoi jabo. Ami khan bishi bhal pra ami khan pai. 1 Corinthians 13 te Paul pra ki koise koile, "Moi, apuni anya bhasha bi koi thakibo pare na, apuni prophecy bi kuri thakibo, apuni manu ke bishi dan bi di thakibo, apuni bishi dangor dangor kam kuri thakibo na, sob gift bi cholai thakibo pare, hoile bi apuni laga bitor te morom nai koise koile, apuni morom te nabirai koise koile, etu sob tu hoile ekta ki hobo, bell nisnai hoi jabo koise na, ekta ghanti nisnai hoi jabo koi kena Paul pra etu kotha koi na." So, number 1 tu ki ase koile, morom de. Apuni laga prarthana, apuni laga biswas tu hoile morom prai ulabole lage. Aru apuni laga jibon tu hoile morom prai chulabole lagi ase de. Morom laga example tu ami khan Bible te bishi bhal pra dikhibole pai. That Jisu pra tu apuni aru moi ke morom kurishe. Apuni aru moi bachia tu aji na, Jisu pra morom kuria nimite hi ase de. Apuni aru moi chutkara pa tu hoile Jisu laga morom jania nimite hi ase. To etu nimite jodi apuna jibon te chutkara apuni lage, apuna family te apuni chutkara lage, change lage, apuna husband laga life te apuni change lage, apuna bacha laga life te change lage, apuni morom pra bhorta hoi kena birabole bishi zaruri ase. Morom hi ekta ki ase de, jun pra apuni laga family te change anibo na. Moi ekta example apuni khan ke kobole mon ase that Wigglesworth Smith koi kena Ishwar laga das ekta ase, thakishe 18th century te. Tai ki hoishe koile, ek din to tai laga wife to hoile kam kuri kena na, tai la maiki to hoile kam kuri kena, Ishwar laga kam kuri kena tai rati olop diri ghor te ahishe. Rati ghor olop diri aha time te ki hoishe koile, tai laga mota pra koishe, "Polly, apuni jani thakibi de, ghor laga leader to moi ase de, I am your master," koina koishe. Hoile Polly pra ki koishe koile, "Apuni moi laga master nohoi, apuni moi laga husband ase, Jisu hi moi laga master ase." To Wigglesworth to hoile, tai laga husband to pura gussa hoi jai. Etu piche tai darwaja bon kuri kena ekdom jor pra tai bitor te jai jai. Etu piche te tai la maiki to hoile rat bhor tai thanda te tate niche te thaki jai tai. Rat bhor thanda te thaki jai tai darwaja laga bahar te. Etu piche te kali morning to hoile tai laga husband pra realize kure ki tai to hoile bahar te thaki jaise koina na. Etu piche te darwaja khula time te tai bitor te guse. Etu piche tai la maiki olop bi bia napai de. Tai la maiki ghor bitor te guse aru gusi kena koi, "Husband, na, darling, apuni breakfast te ki khabo kobi? Moi banai dibo." Ekdom smile face pra tai etu koi. Aru etu koa piche te hoile tai laga husband laga mon tu pura bhangi jai. "Aya, moi tai ke iman bia pra treat kurise, hoile bi tai moi ke iman morom," na, tai pra eneka koi. Aru utu kotha pra tai ke iman chuise, iman inspired kurise ki tai bi Ishwar laga kam te age bari kena iman dangor, tai history te iman dangor kam kuri kena ase Ishwar laga, apni khan sabole pai na. So, hodai din jani thakibi, apni laga husband ke morom kuribole nacharibi, apna bacha khan ke morom kuribole nacharibi. Dei, Apna morom tu dikhabi dunia ke na. Apna morom tu dikhabi family ke. Hodai din morom te birabo lage na. So, ama khan ke moi kobole mon ase, jodi apni ekta atma laga ama hobole mon ase, Ishwar te thaka laga ama hobole mon ase koile, number 1, prarthana laga ama hobo lage. Number 2, biswas laga ama hobo lage. Number 3 te toile apuni morom laga ama hobo lage. I believe etu message, short message pra apuni bless hoi kena ase. Ishwar pra apni khan sob ke ashish kuribo. God bless you.